No, Ty się nie zmyślisz do skóry? nie, Nie? nie, Ty nikto nerozjebal ten smradľavý ksicht? nie. Nie? A chceš mať ho rozjebaný? No, Kedy? Gdzie? Po jakiej? Powiedz. Wiesz, jakie masz to te okulary? Ty No. rozjebę mi to... Na okulary. že co? Nie chcesz mať okulary? Z moją ruku. Pridygane takie, 2 ci zrobim. Že by ty si nemala. Chłopcze, ty co? Zieleninu nie jesz? Się spamiętaj z tego szoku. To się jedno, kiedy si był maluśki. Do To je porodnicy. polska kurčeta, je to za 100. No że to fajnota, chłopcze. To nie ty tam sieno żeresz. Wiesz jak? No, Tam do sekciowa. Co ani picia niedobra. Ani muchy się tam nie obraca, ty. Co no? I tam takie noże, ty pyte chujowo. to že by tebe neprišlo. Ty czuj, ty się z kim rozprawiasz, chłopcze? Ty som- Wyjdź do mesta. Si mesce teraz. No, Dobre, gdzie się stretniemy? pri... Nie koktaj. Ja nekokám. No gdzie? Čo pri divadle, no? Dobre, ja som pred Dublinom. Príď. A tam to zažiješ. O, Zažiješ ten šok, chlapče. A sebe zober takých 20 ľudí, bo málo bude. je to, mne stačí traja, chápeš? To mi 4 motory, chlapče. Dobre. Nedobre, prídeš? O 10 minút si háš pri hore. No, Za 10 minút. za 15. Dobre, za 15 môže. Do 20 się musisz wojść. Dobre. No. A ešte toto. Co to? No. Nie papuluj. A tak. To się śmiesz, ja chuj. A to nemôžem? Nie. Ešte raz kiedy mi si dvaja potykali? Čo sa smeješ to? A to nemôžem? Nie. To má smolu. A ja mám smolu. No, Tebe smolu to tu zdrahu prijebem na ric. hej. To v pohode. Ujdeš do piči so tvojim Štefanom, kamarátom tvojim. No. Co? No. Čuješ, daj mi Štefana. Okamžite mi daj Štefana k telefóne. Nedám ti Štefana, lebo není Teo Zanusovej. Co? Aj keby bol, to ťa mal v pake. Ale gdzie je? Je pri tebe? Není pri mne. Ta gdzie je? Co teraz? To się boi? Jak i ty? Hej, znaš, že ja sa bojím. Ten chuj, co słucha ľudovky jak dygnutý. Napri sam Bohu. Ľudovky jak ono. Vieš, poznáš také ľudovky? Puści da co. A ja ti teraz čo budem pušťať? S kým si tam? Sám si? Chod do Muky. Kde?